Kechengsi neli la nanglitum pherangke ahin atum nangchetongdun apot kardom chepajirponlo, kardom. Lapen nelitum pini labangso apherangke kangni pan nangkok athe abangke lapu helo. Kedamtang nelitum ladak Karbi Anglong along election kapadopon labangke free and fair election kali. Lasi labangso aputhaksi nelitum pini labangso pherangke ingni pon nangkoklo. Athe ilitum thekdam longlo, along kaprek kaprek ajaga ta labangso election adhu ahut kachechok kachetheng asonsi theklong lapen puvoiphit sitame hala vote kejokdam abangphu bangphi atum tame amena ahin pen vote abang jokdam longle. Lasi nelitum abang labangso pherangke kangni pon abangke nelitum kevangjilang arni tame nelitum la kachesong pon padoponji, kachesong pon padoponji abangke lapulo, nelitum aphan puthot ako re-election abang nangpithu nangji. Re-election jongsi nelitum aphan nangpiponpe pulote nelitum la APHLC ahin pen ke nelitum kachesong abang ingtonponpedetpo, lasi labangso pherangke kangni pon. Lapen ako dothulang nelitum aphan dak democracy aron karkan pon abangke nelitum kroikre. Lapen nelitum alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan alangliphan tarik 1 Jakhong achiklo lo, alangliphan nep ingnang poncheklo, aron repin pen ingnang ponchek. Lasi nelitum patumi het jong tame nelitum Diphu damlo, court along dam pen nelitum labangso alam aphuthak chingki chethan damlo. Bonsitame alangliphan bail ta move longle. Lasi kopi athe pensi alangliphan bail abang move longledet ma? Alangli pine adai areng kethepik a-case ta kalidet. Ako alangliphan kenep pon, kenep kangnang pon ahut ta sob abangphutin atum ta theklong phronglo, la media along ta nanglitum thekpon longpo. Halaphan ta kenep pon ta handcraft logai ponset. Lasi labangso handcraft logai pon ke kopilo, alangli inut murder case ma kedo, mate alangli pine kanghu kanghi a-case ma kedo, ma kopilo ma, mate alangli inut a-terrorist ma. Lasi lapuson abangke alangliphan kenep pon kangnang pon ke nelitum APHLC ahin pen la Karbi Anglong a-police atum aphan lapen ke lapen asorkar juntu non kedobom atum aphan ta pinrem ponlo. Lasi nelitum aphan abangke la kechengsi lo Angtong sar aphan abang ta nelitum aphan bail pen pajok pon sererak nangpo. Jongsi pajok ponpe pulote labang ta nelitum kachesong pon padopon thuji. Lapen la bo jongsi la nelitum alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan jongsi kopine eson bak kechok, pine kanahok pon dokok pulote nelitum la adai abangke BJP government atumsi alanglitumsi adai che-en pon nangji pusi nelitum ahin pen choningri pon. Laso abang lake nelitum ta sob ta nelitum ma la chethan bom he laso alam ke. Alanglitum aphrang keja ponji atum jongsi lapuson kachesor satap jongsi pine rong pulote lake kemesen angthek lake vanlo, lake ilitum aphan ke lake kopilo, alangtum non ta alanglitum council ta alanglitum kangni ta alanglitum kachephere si dokoklo. Kachephere dokok alangtum non nelitum aphan kachesorsa pon, alangtum kachesorsa, kachechok, kachetheng kebi pon kok ke la alangtum lake pudam nang pulote alanglitum lake ilitum hai hiana pachar voi aphansi alanglitum keklemlo. Lasi lason kachesorsa pulote la alanglitum non inut a-MP mate CM ason son nelitum aphan asorsa, nelitum pine JI sar aphan son ta nangpupilo. Lapen dolo nelitum aphan asorsa dun. Lasi lason kachesorsa pulote latum ke hisap isi pudam nang pulote latum ke politics along kapathudun, aron kave atumsi lake pathudun, tapare lasonsi nelitum thekdam longlo lake. Lake alanglitum kachesorsa tap jat tap pulote lake rong ro kejui atum asonsi alangtum cheplang thudetlo ke. Lake alanglitum lake politics along keklem, lake mesen angthek aphan alanglitum keklem pon kalilo lake. Neli dak APHLC along nelitum ladak Jengkha juntu dak kopi along lo, Jengkha along abangke nelitum la office in charge neli klem bom. Nangli men chethan ik det. Neli men Chesong Bey. Choro. Ke ilitum theklonglo ke. Ya, lahatum abangke hisap isi pudam nang pulote ami angkur kave atum asonlo, mane thengpi punon angkur avelo pulote arongpi ke reng amde ason, latum ke ami angkur ave, latum business aphansi latum ke klem chotlo. Pine non ilitum theklonglo patumi hejong alanglitum penang an a-candidate atum ke BJP march dunlo. Ladak ke pudam nang pulote alanglitum ke lake politics ke khali alangtum ke tangka poisa aphansi latum ke dak politics nangkethurdun chotlo Karbi Anglong along ke. Ilitum mathadamlo nang, Alanglitum keklem kedam ladak kevangpo, kedamtang election ahut ta alangtum ke pupo, BJP asorkar haino pusi pudamlo, along tin a-campaign ta alanglitum pudamlo. Ante halaso BJP sorkar haino, haino lo theklor pulote alangtum kopi ajoine si patumi ason chepa-okdun-et nanglang. Lasi rong arat aphan ta neli kachiningri pon kangtung abangke non puthot kevangjilang a-election ahut tame ilitum manghudunde pin pensi ilitum kolosi ahokpet kachesong ma la ilitum langdun nangpo. Athe non tangka poisa pu nangkevar lahai abangke ilitum mathamde pin pensi ilitum ahokpet hai aphan kachesong kopi a-party si kedolang ma pusi matha nangpo. Non ilitum dak ke Congress avelo, lapen ako mane independent atum le vangpo tame ilitum bisas dunji akam ta avelo. Lapen anut kaprek ASDC, CPIML atum le ilitum along vanglang pu tame ilitum kabisas dunji akam ave. Ba penap penapdik mane akaprek nangkesengji atum adui mene, halatum le nangseng pusitame halatum ta lapuson si mandampo. Bonsitame nelitum labangso APHLC abangke nelitum ahokpet khei aphan kachesong pu ajoine pini arni nelitum tangka poisa mathadamde pin pensi nelitum arjap thip lapen laso nelitum chesong pame-etji lapen tangka poisa jongsi nelitum ahokpet ke nelitum kenangji pu asonte nelitum asar Samson, sorry, Bikram Hanse, Bikram Hanse aphan asonson alangliphan tangka kipi lakh, sorry, crore 30 apoisa halaphan kipi ahut asonsi hala ta chingbedun-etpo BJP. Bonsitame nelitum ke halahai mathadamde pinsi rat si nelitum Sixth Schedule ajangkong tang nangji lapen nelitum rat akemang ason chun nangji pu ajoine si nelitum arjap thip si non anta nelitum dokok. Nanglitum so-arlo atum pen non la Angtong Ingti Kathar aphan kepajokje rek aputhak nanglitum kopisi kipu-ikji? Tangsi neli ladak media achetai along kave la media atum aphan akero pulo. Lasi neli la Angtong, sar Angtong Ingti Kathar aphan keloledet ajok ke ningdukpik. Athe ke alangli ke khei aphan si kachesong pame, rat aphan kachobei pu abang kali, alangli ingthirset pensi alangli keklem pen alangliphan thangnat akechokche akelele nelitum kadokave rat atum ta thekphrong alangli ave, lapen alangliphan lason chenep pon pen alangliphan a-ot-e pen kepon ari ingnang ponsi kepon pen ajok non pini arni anta alangliphan non anta loledet ajok ningduk chepeklanglo nelitum nimarli atum ta. Lasi alangliphan non amat kapejokji aphan si neli alangliphan kapejok daprangji aphan si akethe keding la council along non kejabon atum aphan ta choningrilo, alangliphan prapjin pen kelo pen alangliphan khei aphan kapaputhot kam akeme kapeklem thuji aphan si neli choningrilo. Jongsi alangliphan non amat lole to la, alangliphan lopon serak re le pulo tangte nelitum nimarli ahut pen asong pen ta nelitum chesong pon nangkokpo. Lapen chesong nimarli atum det un-e pulo tangte nelitum rat atum pen seta la APHLC arat do-an atum pen ta chesong pon thu nangkokpo.